Peningve alam arjan abangke nanglitum tuve pen neli nanglitum aphan kedamtang tuve along neli ka-upload tang video along neli nanglitum aphan than pachinilo. Nanglitum aphan neli ko-ansi nanglitum aphan nang-subscribe dun ma. My channel Robinson Vlogs, lasi kadokave atum aphan peningve alam arjan abangke nanglitum tuve pen neli nanglitum aphan kedamtang tuve along neli ka-upload tang video along neli nanglitum aphan than pachinilo. Nanglitum aphan neli ko-ansi nanglitum aphan nang-subscribe dun ma. Lapen bang ko-an aphansi neli subscribe, nanglitum aphan nang-subscribe dun ma. Komat a-channel aphansi neli nanglitum aphan nang-subscribe dun ma. Nanglitum kadokave atum sitame nanglitum laso video kecheng me jodang lang non. Lapen nanglitum amen do ma ave ma. Nanglitum nangcharju dun non. Jongsi avelang pote mo nanglitum comment section along nangpithu non. Anke mo neli bang ako next video along neli ako paklang pon thupo. Lapen neli channel sitame non neli video kelang milang korte ingjir atum sitame neli channel aphan subscribe non, like pinon. Lapen nanglitum kadokave korte ingjir atum aphan sitame nanglitum aphan choro parpiklo. Neli channel sitame video upload vaive pusitame pidaboko ke 420 na lang. Non abangke 431 lo. 1420 avelang pidaboko ke, non abangke 1431 an le-etlo. Lake ko-an 31 pulote, ko-an 20 pulote 11 subscriber an bat-etlo. Lasi nangtum aphan choro parpiklo. Lasi neliphan nanglitum an support apot choro parpiklo. Lasi alam abangke neli subscriber bat-o-e pulo, mane neli phone hangno dak ma hedi, amatsi kosonlo pu ho, subscriber abang komdetlo. Aphrang neli video ka-upload chek abangke 1K subscriber neli alom sove hopta isi hini pensi 1K subscriber lerok. Ya le yo. Hopta isi hini ne chiklo jon ne laso alom lam pen he 1K subscriber leroklo lapen a-views tame dolo. Ajahak pen ke 2.7 ta dolo, 1 point lason ta dolo he. Ke non abangke aphi-ong a-views ta video upload dunde mate a-views ta kom-onglo lason ayo. Lasi isi alam nangtum aphan pachini kangtung abangke lahenlo. Nangtum video upload po pusitame nangtum net pack aphan chinghon dun non. Nangtum video abangke nangtum kosonlo pu yo, ding ong me-onglo, atheke subscriber ongchot tahai no. And nangtum watch time ta kenangsot, lasi nangtum watch time abang 4000 watch time pleng nangji pusi nangtum video abang padinglen ta chok. Lapu bang ne video jongsi langno dak, isi alam pudam nang, neli video ne jongsi lam ningje re pute kethan pu lapen abangke asapso minute isi bak ma asapso bak ke na dak dopo mati ti. Lasi nangtum views abang, tho nangtum watch time abang pa-ongji pute nangtum la video abang asapso pading chet non. Lapen net pack abangke jongsi Airtel along jongsi nangtum net pack long-e pute nangtum Jio SIM pen, Jio SIM atum ke asapso net pack kom muchot mati di. 61 rupees lote 6 GB long mati di. Lasi video abang ding ong me-onglo. Lasi nangtum tame video pading-o non. Lapen a-video abang nangtum palang me chochot lonte aso se lo ke. Lason ayo. Lasi neli nangtum aphan tuve pen neli nangthan mati di, nangtum aphan subscriber ko-ansi neli nang-subscribe dun tang ma pu ya le he. Mo pen neli iti mathalo, neli labangso alam arjan si lamlelo pulo, sitame tuve pen ningje tangte pusi kadokave subscriber atum aphan lapen views atum aphan pachobai dir ason po lelo ho pu ya le he. Lasi non abang neli nangtum aphan ko-ansi bang an aphansi neli nang-subscribe dun ma, lasi nangtum amen nangcharju dun non, lapen nangtum aphan, nangtum along neli ako nang-subscribe dundelang atum aphan pulote nangtum comment box along pachini non. To lasi a-video le kelang pon pangcheng lonang, lasi nangtum bang ko-an aphansi neli subscriber tho ke-subscribe dun long ma, lapen komat mat amen ma, nangtum pupu sitame komatne amen jongsi chinilo pute nangtum halaso YouTube along dam ra, nangtum hadak subscribe dun nangpo hedi, ili Karbi an ke cherap cheroi nangpo hedi. Nangli ta subscribe non, hala lung ta subscribe non, hala ta subscribe si, apo che subscribe si roi nangpo ya. Anate 1K ke lom sevet ya. Lason ya. Lasi to, video le kelang pon pangcheng lo nang de ho. Ko-ansi nangtum aphan neli na subscribe dun tang ma, lasi. Oh, to non abang ke YouTube along damlo na. Neli YouTube along damlo. Anke dak neli subscriber option along damlo. Anpar ke dak neli bang ko-an aphansi neli nang subscribe dun ma. Nanglitum nangcharju dun non. Arvinas Edit, Sterling Vlogs, Omphu Tokbipi, Bichingthur Creative Status, Beerson Family, Biras Official Vlogs, BSE Karbi, BSE Vlogs, BSK Vlog Channel, Chesong Timung, Dilip Singh Rongpi DJ, Dipen Singh Ingti Vlogs, Felingson Tungjang, Ganesh BKS, Gideon Rongpi, Hip Hop, HP, Hip Hop Karbi, Jerjita Ingti Vlogs, JNT Vlogs, Karbi Status Vlogs, Karbi Kurpho, Karbi Lang Light Hanghe, Karbi Viewers, K Up Entertain, Klarjir Rongpharpi, Clarkson Production Channel, Lunjir pen Hirjir, Lars Im, Lydia Hansekpi, Malong Entertainer, NT Chokhila Production, Pansing Vlogs, Pata Patis Vlogs, Pongtok Koison, Pongtok Vlogs, Priya K Chicken. Alangli ke han an ketun lok, laso channel sitame nangtum humri dam tame. Rongpi Channel Umpanai, S Vomu Vlogs, Selmili Terang Dilipi, Lani lo, Serduhun Beypi, Singnarpi Channel, Topon Rongpi, Vinak Masra, to. Alangli neliphan nang subscribe tha pachuningri man subscribe dunlo. Two Sister pu lake alangliphan sitame, Two Sister alangli channel along sitame humri damlo, alangli ke cover song langme u-an. Four Brother Prank, Edison Rongpi, KBC, AKBCF, Aklam Vlogs, Alibon Ingti Kathar, Alon, Anjonika Katharpi, Arkoi Timung, Arun Karbi Boys, Assam Karbi Vlogger, B-Boy, B-Boy ke la Boro also channel, B Kronjang, Bijoy Tokbi Vlogs, Bonglong Kro TV Channel, BT Production Langne, Babu Rongpi, Biram Ingti, Biram Bhavan Ingti Channel, FR Karbi pu alangli sitame, alangli video tame langme-o, alangli ke lam kethan kabojai lok lok abang. Lasi alangliphan sitame a channel along damra subscribe damnon. Lapen Felingson Tungjang, Filderson Hanse, Hanjang Vlogs pu alangli sitame, ni sitame alangli Hanjang Vlogs along humri damnon, la alangli ni sitame chepaduk u-an, Henry and Clear, Hanse Killing Status, la alangli along ta humri damnon. Oi, konat na chipre thap le ma ho. Konat lo ho, Henry. Hanse Killing Status here. Hirjume Ding Epo, Honsing Tokbi, JS Teron Vlogs, Jarsing Kramsa Official, alangli along ta humri damnon. Jirsong Top 10, Jubin Teron Gaming, Justin Teron, Joel Ingti, KHOK Production, Kanghon Tokbi, Kanghon Tokbi, Karbi Blog Entertainment, Karbi Danger, Dancer, pulo ba Danger Boy, Karbi New Dance Channel, Karbi video channel alangli along ta humri dam alangli ta, alanglitum ke poso so bon. Kaita di, koson lo pu ha. Alanglitum funny video ma pacholai si kipi. Kiriso Kramsa, Klar Singh Gaming T, Kolom Singh Hanse, Lijang Po Vlogs, Long Sekso Comedy, MR Production, Malin Timungpi, Mirdan Timungpi, Lalang, Sorlo atum along sitame humri dam on, NST Vlogs, OC Karbi Gaming, Petro Ejang Channel, Pilone lake ho, la alangli sitame, alangliphan tame support dun tha. Precuriously Rongpipi bene bene ha. Alangli sitame, alangliphan sitame support dun tha. Presbyterian Church Koilamati, Pritom Gaming, RK Big Boy, RS Karbi Production, Raju Rongpi Fisher, R Kathar Painting, Roman Rongpi, Roslyn Kropi, Roslyn Kropi pu alangli duita dobon kololo bang sitame humri dam on. Sem Ingti, Sen pu bon, Sen Ingtipi Official, Serlin Tokbipi, Singki Vlogs, Thangta Kali to ho, chini armen ta Karbi Q, Thomas Ronghang Official, Lunsepo, Tissopi Entertain, Tissopi Reaction, Volongkom Aji Vlogger, Vai Official, ke last kejut ke Welson Ingti. Lasi la kadokave channel along sitame nangtum humri dam on. Lasi neli ke subscribe dun tang a channel angse lo. Lasi total abang ke ko-an ne penang dolo bon neli ke, mo pen ta hisap sedet ke di. Lasi nangtum che support seroi lonang. Lasi nangtum ke che support abang ke kenangsot lo. Lasi nangtum kadokave sitame kini non, che support seroi non. Lahai ke nangtum a video side lo ho. Lapen ako isi alam nangtum aphan isi pachini abang ke lahenlo. Nanglitum aphan hedi kolo abang si vlogs ke keselam chepado ma, mo neli dak, neli nangtum aphan nang subscribe dun tang apot pen neli kolo abang si keme muchot ma nangtum mo next a video along ako neli pupon thupo. Lasi pining ave video abang ke la-ansi kangton-iklo. Lasi dumi thangme, kardom. Kadokave sitame charjulonglo bodi, lasi nangtum comment box along ako nangpidun thunon. Neli mo ako apor kaprek nangtum aphan nang subscribe dundelang pote ako neli apor kaprek tame neli nang subscribe dunpo, nangtum comment box along nangpidun non. Lasi pini ave video abang ke la-ansi kangton-iklo, lasi ajo keme, adap keme, ajo keme, lasi kadokave aphan tame good night mate ajo keme kardom pelo, lasi penap adap le chetong thunang lapen penap adap le neli videos tame kadokave tamta nanglangdun non. Lasi pini ave video ke la-ansi kangton-iklo, lasi labangso video kelang kecheng pen kejut an nanglangdun apot kadokave korte ingjir atum aphan sitame, subscriber do-an aphan sitame nangtum aphan choro parpiklo. Lasi kardom.